Wiosennej nocy przy moście Kowalskim, jednym z 8 na nurcie słupi, zamajaczyły 3 postaci. Czyżby to duchy? Ciut wychyliłem się zza chmur, od jakby byli w zmowie. Gestykulują i gadają dziwaczni trzej panowie. Dość się różnili, chociażby ubiorem, i odkrycie są z epok różnych, a używali w swej dyspucie sporo słów trudnych. Wynoś się z naszej rzeki, rozkazał jeden z mężczyzn. O nie, to jest moja rzeka, nigdzie się stąd nie ruszę. To jest jego rzeka, przytaknął mistrz Kaspar. Nie trzeba go stąd wyganiać, wystarczy, że ludziom szkodzić nie będzie. Rad nie rad musiał wodnik złożyć przysięgę. Nikt go więcej ze słupi nie przeganiał, ale ponieważ złośliwość leży w naturze wodników, zdarza się czasem, że pozalewa wodą nadrzeczne łąki albo skuje lodem, ale kocha swoją rzekę i kiedy słyszy nad wodą płynącą muzykę, po cichutku śpiewa swoją pieśń o miłości do ziemi i urodzie nieba. Magchitambuy, kan swewa evi mampiwa, hokai.
Szczęśliwi, weseli, aż przejdzie północ.